Ильенко ячӗллӗ «Элара» наукӑпа производство комплексӗ ҫур ӗмӗре яхӑн авиаци, ҫар, гражданла производствӑпа тимлет. Кунран-кун аталанать, ҫӗнӗ те тухӑҫлӑ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртет. Халӗ кунта электростанцисене хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеме май паракан комплекслӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе паллашрӗ. «Элара» пӗрлешӳре ҫӗнӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Кунта Су, МиГ, Ту самолетсем валли ятарлӑ хатӗрсем калӑплаҫҫӗ. Камов, Миль ячӗпе хисепленекен вертолетсем валли электроника та кунтах ӑсталаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех «Элара» Раҫҫей чукун ҫулӗ валли чылай хатӗр-хӗтӗр кӑларать. Организаци ГАЗ, КАМАЗ тата ытти паллӑ заводсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Пӗр сӑмахпа, предприяти паянхи пурнӑҫпа пӗр тан утать. Пысӑк предприятисенчен эпир мала мӗнле аталанасси питӗ нумай килет. Ҫавӑнпа та «Элара» завод ҫавӑн пек предприятисенчен пӗри пулса тӑнӑ пирки паян эпир ҫак площадкӑра тӗл пултӑмӑр. Калас пулать, ҫак предприятинче паянхи кун 3700 ытла ҫын ӗҫлет. Предприяти 8 миллиард ытларах продукци кӑларать. Ҫак шутра военное производство та, гражданлӑ производство та пур. Ҫавӑнпа та пирӗн малаллахи аталанмалли тӗллевсем те питӗ кирлӗ паллӑ вырӑнта пулмалла. Ӗҫри ҫӗнӗ юхӑм Раҫҫей цифра аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн электростанцисемпе промышленноҫ предприятисене автоматизацилесси, СУРА программӑпа техника комплексӗ энергетика объекчӗсене туллин ӗҫлеме хушма майсем туса парӗ, палӑртрӗ «Элара» пӗрлешӳ ертӳҫи Андрей Углов. Паян СУРА комплекссене Узбекистанри Сырдарья электростанцийӗн энергоблокӗсенче вырнаҫтараҫҫӗ.